सेक्टर माबायदि मोनदों हाजो गाखोनानै मा जायगा होनदोंमोनलाय बेयो Yêu máu thằng yêu máu thằng máu thằng muốn làm này ô bố how đã feeling off माबायदि मोनदों नोंथाङा बे ओंखारख्लायनांनानै एफा गोजौनिफ्राय लेवरासो फिल्टिं गारलांबावलां Jiwaannya hetar, hetar juga. Berikan tak naik rada, berikan sama-sama ini nak. Ini, kau sebelah mana ni duduk bag, sobi semua dua ini. Lwgwpwr, gustanya lana puy, bawa baza puy. Nengapa ada ya sana ni. सप्तासे थाबायनो हानाय नङाबो हनै जरासेयावसो दाबो थाङा गथ'फ्रा दहायनो ओंखारदों जोंखौ हगारनायाव जेबो लस गैया होमबा दै Gudunnya sempurna. Hei, roh.